Кабинет министров поддержал идею Минфина, согласно которой временно свободные деньги местных бюджетов запрещается хранить на депозитных счетах. Теперь Одесский горсовет не сможет получить дополнительные поступления в виде процентов с размещенных депозитов, однако при этом сможет вкладывать свободные деньги в ценные бумаги. Запрет будет действовать в целом по стране до 31 декабря нынешнего года. Наприклад, по місту Одесі за останні три роки, коли ми розміщали кошти на депозитних вкладних рахунках банків, ми додатково отримали до бюджету майже 150 мільйонів гривень. В минулому році ця сума склала чуть менше 20 мільйонів, в 2017 році це понад 75 мільйонів гривень. Я думаю, що це кошти додаткові і вони вагомі навіть для нашого миллиардного бюджета города Одессы. Представители местных органов разных городов Украины заявили, что в таком случае не смогут накопить деньги на масштабные инфраструктурные проекты. В Одесском городском департаменте финансов заявили, что рассматривают возможность покупки гособлигаций. Залишки, которые у нас на первое число, они 44 мільйони. Ми рахуємо, що ці кошти повинні нам працювати станом на сьогоднішній день. Якщо протягом 2019 року у нас з'явиться додатковий фінансовий ресурс, то в разі прийняття відповідної постанови, про яку ми ведемо мову вчора, вона розглядалася, ми будемо розміщати свої кошти шляхом придбання облігацій державної позики. В целом по стране с начала прошлого года местные бюджеты разместили на депозитах 18 миллиардов гривен из общего фонда и почти 8 миллиардов из спецфонда. Об этом свидетельствуют данные Государственной казначейской службы. Ставка по депозитам составляла 9-10%.